Rancak lataknyo Sidomulyo Barat dalam Kecamatan Tuah Madani. Tataplah kito saat mendirikan salat, sarugo Allah telah mananti. Amin. Tu sabanta ko se den karang pantun. Urang Sidomulyo kalua malam, datang ka masjid basamo-samo. Tarimo kasih ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Dari Darek ka Koto Galam, singgah ka lapau minum kopi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ibu-ibu ndak mau mengaminkan. Itu resiko kalau ndak manjawek salam. Sudah badoso, laki babini lo ciek lai. Mudah-mudahan ndak terjadi itu.